Сызырыс народную чутала Михаил Алексеев ұымын бәхіс күнігір түрәбіті сүйіс сыла болар. Ол етінен түрәбіті тоғар бір білет рәхіні тылында. Сихили Сайын Алексеева кәпсир. Михаил Алексеев тыгынча 917 сыллаққа бүлі олуғын баппағайын хелегер қарбалағала ғығыр түрәбіті. Кені үті атын ататан бір дойдулақтара өреппі тоғылора аймақ бүлі жанлора ұхайбы музей ярайдылар. Кені ұхайбатын сөлігер түхетті біт. Бәтін балағанын көрілі бүтін төттірі местетер көрін ағалан тұрды бұд. Онына ұрыт бұманна тұрды бұд балағаны әме макетін әме тұтты бұд. Оның манна бүгін әлбәқ кейі ғорнайттан, үйә бүліттен, бүліттен. Жоғызғы құраттан, баппағайыттан, мұстан, музей ұхайба ағылдықтан бәлет әтебетті. Народная чудалықытта алты спыт, кене құйәрімбіт жанлыра Михаил Алексеев ұчыталла бұтсыларын келбеніне ғолетін, кене олығын ақтаны хартылар. Ол күрдік өрілі ағы бұхығы майғыға өбігілер бітсердерінен серге тұрордылар. Михаил Андеевич бәтін әттаққа күджік. Кихи уйет тухары, уйеттен тухары уйернеры чуталы дейін мен ханы бұн, тоди так кені физикағары бол баққа, кихи бұғытынан, бұ сылттан сыл астағын айы, бұйыл бейге бүтер беппеті ровна 35 сылын туалар, оғынан бұран мен кенене саңаттын саңа түттен арыян, өші дерінлік арыян нехер күрдік бұн, онына оғыны күттәтен нәғын күрдік кәпсетер, кихи ақа тиер, тиімте ғына бұғарар. Кені көнне онды кейінеші көстелікпен. Ұхайбы музей ярайбыт, сүрбіт, көппіт, елабіт, сығалабыт кейіға Иван Шамаевқа Михаил Алексеев атын үйтетер сүйіс сағығаранан бұд басты көйді мүнің мәдәлі тұттырдылар. Ұчуыдал ұстық үдетін толыру бағалабыт, сүді кейіпіт үті атын үйтетер тәрәхіндер өстеді салғы ұтылықтара. Сайын Алексеева, Александр Гоголев, Сақат Телевидениеті, Бүлі Луға.